Okubolia nigo kwa rurwe gochia sabanyanyimbo anene kwenekya nga amachiko n'amarago ali akobwatigwa ase chipara nagenderete kurendwa anene n'abarundia korwa chinsemo chionsi kubatekana chinga kechiga bange bagendete kuyarigania gochia ase chinka ilio guchengera lituko liesuguku nigeme basokane menge yaberege kwenekwa ase chipara yaberege koira amagima yabange gukwana chinga kechiga bange bagendete kogenda kwarigania emeyega yesuguku na kwarigania umwaka bw'echiru bibere na 2025 nemo nigo bono omwana siasa kurwa se county ya Nyamira asideta Filemon Murara Apiemi aboririe abanyanyimbo koba maiso kegima unenchire yemo yogotinyo borendi bwa para eligo keania emibasokano asate birenga kerokende ekero kwacha kire sabari negali nige koendigwa asembero yegoro nere bujagwa keriogyo buna enchire yemo yogotoria amagima yabange kurwa seme basokano yarekanira nene kwenekigwa kurwa sechipara korengana nechimbero chinene echo chigali chikominyoka na ase Christmas yeke bochisabari nechinyinge onekero tugo travel tigatoteme bari tokwen chigari cheito toendi ng'ora nantu bwati amachiko bari tugutumia matatu tigaturenge gari togosoa onye yaichoire twaganye yende nandekero tore gari ime ekere drive eko yeminyokia twakana gose twaripoti ase traffic police hegora tukire iyo kendekebe nabokonyora abakongwa beire abasikari ba traffic tiga bamanye ng'ubugima bw'omuntu n'obwamana sana babwatie amachiko mbabwata amahaki egera babwata amagoso baimbe bagambigwa ase ekoti egera abantu babwatie amachiko naende ekeringa keye Christmas obosari nkoba bore iga abasikari n'aba bandi ba Kenya Police naboro barenga ase abananchi bamenyete mbarendete egera obosari boke yo tiga tosereke Christmas n'obwororo tokonyora ekerenga ekenene kerituko naende rende tigang'ire bageri ko batakera omwaka omoya 2026 bwebisio omone natokonye totambuke egere tobwaterane ase okogagache ekaunti yaitu Nyamira.